នៅក្នុងឱកាសពេលវេលានេះដែរគឺខ្ញុំបកណាសូមអ្នកមាសការចំពោះប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតន៍គឺ1គឺពុទ្ធរតនៈពីធម្មរតនៈ3សង្ឃរតនៈរតនៈដល់ពីទាំង3នេះគឺរតនៈដល់វិសេសវិសាលដល់ដងដំដល់ខ្ញុំបកណាព្រមទាំងប្រគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គព្រមទាំងព្រះសង្ឃជាសាវកនៅក្នុងឱកាសនៅក្នុងកិច្ចនេះគឺ ព្រះអង្គម្ចាស់សាវនោចេនមិនជីមដែលលោកមានសំណួរចោតសួរមកគឺថាញាតិញោមនៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងតើជាកុសលឬក៏ជាអកុសលឬក៏បុណ្យឬក៏ជាបាបអីយ៉ាងទៅអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងគឺវាបែងចែកដែរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបែងចែកត្រង់ថាបើញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទរងឯកថាជីវិតគង់តែនឹងស្លាប់ជីវិតគង់តែនឹងស្លាប់មិនបាច់ធ្វើអីទេគឺបាត់ទ្វារផ្ទះ គឺនៅតែលើផ្ទះឬក៏នៅសងំតែក្នុងបន្ទប់ហ្នឹងគឺវាបានត្រឹមតែអំពើហ្នឹងមិនមែនជាបុណ្យមិនមែនជាបុណ្យទេបើអីថាបបិទទ្វារផ្ទះហើយឧទាហរណ៍ប្រសិនបើជាប្រសង់និមន្តទៅបិណ្ឌបាតទៅគឺមិនដែលបានដាក់បាតប្រសង់សំបីតែបាយមួយវែកសំដែកមួយគួផងនោះតើអំពើបុណ្យហ្នឹងកើតមកដោយវិធីណា ឬក៏មិនចេញមកនៅសមាធិនៅនិច្ចសិលឬក៏សិល5អីដូចជាថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃអបោសិតសិលអីចឹងបើទិញជាថ្ងៃខែដាច់អីចឹងបើប្រជុំគ្នាហ្នឹងវាមាន2យ៉ាងមួយអំពើជាកុសលពីរអំពើជាអកុសលបើសិនជាប្រជុំគ្នានៅក្នុងឱកាសហ្នឹងទោះបីយ៉ាងណាគឺគេថាមនោរបស់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទនឹងមានមិកៈជនហ្នឹង ក៏มันดังជាញាតិញោមហ្នឹងគិតថាប៉ុនប៉ងទៅលើអ្វីបើថាប៉ុនប៉ងទៅលើអំពើជាកុសលគឺប្រកាសជាបានមេត្តាករណាមុទិតាអបេក្ខាចិត្តហ្នឹងទៅគឺអំពើហ្នឹងគឺជាកុសលធម៌ទាំងឡាយដកជាប់នៅក្នុងអារម្មណ៍ដកជាប់នៅក្នុងចិត្តរបស់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទតែប្រសិនបើជាញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទបិទទ្វារផ្ទះហើយណាបើនៅក្នុងផ្ទះហើយបិទទ្វារផ្ទះ នំគ្នានឹងលេងលបែងស៊ីសងអីជាដើមហ្នឹងគឺថាវាមិនមានជាប្រយោជន៍ផងវាអន្តរាយវាអកុសលចិត្តហ្នឹងក៏អកុសលចិត្តហ្នឹងចូលនៅក្នុងខណ្ឌសណ្ឋានផងគេហៅថាពុទ្ធក៏លោកសំដែងហ្នឹងគេថាលបែងក៏លបែងមួយស្រីមួយស្រាឃើញទេអ្នកដែលទទួលនៅគ្រឿងស្វឹងក៏អន្តរាយឬក៏ជាអំពើបាបនៅក្នុងផ្ទះខ្លួនរកដី ឬថាបច្ច័យឬក៏ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងបើគឺរមកដោយកម្លាំងញើឈាមខ្លួនឯងញោមខ្លួនឯងហ្នឹងគឺទទួលនៅគ្រឿងសវណ្ណសវណ្ណអីជាដើមហ្នឹងឯងសូមអភ័យទោសខ្ញុំសវណ្ណមិនមែនសវណ្ណនៅទទួលគ្រឿងសវណ្ណអីជាដើមហ្នឹងបើទទួលគ្រឿងសវណ្ណហ្នឹងគឺវាមិនមានអីជាកុសលទេបើសិនជាញ៉ៃអំពីវិន័យនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាឬក៏ញ៉ៃអំពីវិន័យនៅក្នុងតាមប្រព័ន្ធត្រង់សម្ដែងថាអ្នកដែលផឹកស្រា គឺមានន័យថាឃ្លាតចាកអំពីសិល5ទៅហើយបងឃ្លាតចាកអំពីសិល5តែប្រសិនបើញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទបិទទ្វារផ្ទះបិទទ្វារលបងបិទទ្វារកត់អីជាដើមហ្នឹងគឺខំប្រឹក្សាសិក្សាស្វែងយល់នៅក្នុងធម៌អាសិកាវិន័យមានក្នុងហ្នឹងវាមានប្រត្រៃបីដកនៅក្នុងការអាននៅក្នុងសំណាក់ឬក៏ទ្រឹស្ដីរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ នោះមានន័យថាកុសលចិត្តរបស់ញាតិញោមឬក៏បុណ្យកុសលញាតិញោមដែលបានបិទទ្វារក៏ពិតមែនតែញាតិញោមហ្នឹងគឺបានសិក្សាអប់រំទូន្មានប្រៀនប្រដៅកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់គ្នាដែលមានសទ្ធាជ្រះថ្លានៅក្នុងគេហៅថាធម្មបូជាហ្នឹងគឺមានន័យថាការបូជាការសិក្សារៀនសូត្រហ្នឹងគឺជាធម្មបូជាបានចេះបានដឹងនៅក្នុងធម្មបូជាហើយនោះ គឺយកមកគោរពមកបិបត្តិមកតាមខ្លួនរបស់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទបាទមិនមានសេចក្តីខ្មាស់នៅសេចក្តីល្ងិតល្ងងទេមានន័យថាអំពើបាបនឹងគឺអំពើអកុសលទាំងឡាយទាំងពួងហ្នឹងគឺថិតនៅក្នុងកុសលរបស់ញាតិញោមដូចទៅហោតញាតិញោមកំពុងតែធ្វើជីវកម្មមុខរបរលក់ដូរជួញប្រែអីចឹងទៅកំពុងតែអង្គុយលក់ដូរអីវ៉ាន់ជាកពេកកពកកពិតមែនតែមានសភៅធម៌មួយឬក៏អាកាច់អាកាត់ឬក៏អាចអាននៅក្នុងហ្នឹងគឺឲ្យយល់អំពីទ្រឹស្ដីឬក
yang mạch cứ rư chi vật nư chi thọ mà chiết nưng cứ phđal mà hay tạ tai nư yang mạch
cứ bay kia tao vinh nhá giang mà chẳng nhiệt dung chứ put tao bò sát pro sợi khơi chẳng còn miên sẽ cái đây dừng về nhà con ông luôn đấy bỏ bà sân chỉ nhiệt nhôm mình đăng ai so chẳng cái ta tô cát lang đây mình đăng nó cứ miên đây ta nhiệt nhôm nó tay là ngật năng là ngật hay là ngật tiệt bỏ là ngật hay là ngật tiệt mua pi một chiết nó cứ nó ta ta đai cứ cao chắc chư slap cao chắc chư slap đồ thà ma năng của ông sau nô trên một chim rồi cả ông khi mà cả na thà ma bạn buồn năng cứ mình men thà thà ma năng lược đồng cang bỏ mình men chỉ lược đồng cang luôn ai những thay chỉ nhẹ ồ chỉ nè ở cha chỉ nè ai đây tại còn thả thà má ai miên liệt pê lùi lìa tăng phiệt thà cao chăn năm mà pon phẩm buồn rồi bay tập pi máu không ờ bay tập pi rồi bay tập bay máu đó là pê là thà dụng mà phải cốt thà bạn buồn nó vọt nôm tô cho sọc sầm rong tông khai cầm bung spư đứng cửa thà buồn tăng bị chăn năm à pi pon môi chôn pi pon pi thà pi pon pi thì cho lâu đó lâu nữa ờ có tá bờ sân chỉ thà đôi mình nuốt và sợ rồi và thôi chun đôi kê đôi chặt nia đấy ta hai đấy bạn chỉ nhiệt nhôm nó à dụ sờ co rồi cả sờ ba là thà má nó à và à dụ sờ ba là thà má nó cứ miên đây miên bộ phun miên côn miên trâu ấy ấy hai đấy bà thà đâu tại buồn nó còn chỉ xong nó chỉ phun đã đấy cái tha tha ní chỉ chia ở bạn này say và ní chia ở bạn này say đây một nu miên ở bạn này say khóc khóc nia bỏ nhiệt nhôm miên ở bạn này say miên đây miên bộ phun miên crom cua xa đó à thà má miên ở bạn này say buồn chia và xong và đập bay sắc xa xoay nhôn nó không thô bút đập bay chân nạ rồi bỏ bệnh mà xăm bút đập bay ở sắc xa hai nó cứ mọc sở tuôn để tìm và sáng nó cứ ca mọc sống đánh thô mình dôn nhiệt nhôm chứ bút đập bỏ ra sát nó ôi ban nó sẽ cái đây ngọc chất khá ở ban nhẹ là lực nó sẽ tệ qua nhiệt nhôm ta chỉ vất cát mò cứ bỏ co bố bênh ta đôi sẽ cái đây tục sẽ cái đây lũng bạc về tình yêu krom kia nâng mạch dưới ấy chứ đau môn nục khá cát mau miền đây miền bắc bốn có mình bắc cát thà sáy chieng à thà ờ nẹt là tàu đây bắc bốn nắng ca hơi rộp khai rộp chín năm mình vô chặt đây mình vô chặt bắc bốn mình vô chặt bong mình vô chặt ôn ấy ờ phật ra sáu vắng mà đo tét tuột chan tuột chín năm bảy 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 một bảy một bảy một ấy kia chỉ đào mấy chân đài vì miền muôi muôi chân đài nhổ mấy mét tăng ó đấy bộ tại vì miền chân khla khla đài đào miền nhiệt nhôm khla ca hơi chỉ đây chỉ bắc bốn nắng đây là thơ ca bắt bắc bốn đầu tiên nắng ọt miền càng gì thế mà buôn kia vay bìa chẳng tử mà đòi tiền vay bài ọt ấn trâu pi bay đầy chẳng tử đập đầy chẳng tử ca cả lạp cả hòm bình mọt đầy chẳng tử chiêm cho lâm mà chẳng tử hay đó là pê chẳng sạch đây nắng tha xua tha sạch đây tục nắng cát mà ọt pi ấy ờ cát mà ọt pi sạch đây chill cát ọt pi sạch đây cho ô hợp bọc bụn rước cái phe là gì cát mà nắng hai đâm bay ấy người tha do crom cua sa do đây do bụn má đâm bay miền sạch phe mình cốt miền sạch đây sóc miễn dịch đây ngọc bỏ bữa ấy và thà nhiệt nhôm khẳng say nó cứ cao khăn vùng từ cột xe nhân từ bỏ hay nhiệt nhôm ngọc pro nó côn cầm đó nó cao khăn vùng từ cột xe như nhân từ hay đó là pe nhiệt nhôm chụp bút bò ra sát nữa bỏ nhiệt nhôm chụp bút bò ra sát nữa cái thà chỗ đây đang tam riệp ở pia bị pia nữa bỏ tam riệp ở pia bị pia rồi có oi côn trâu pro say nữa cao bị sờ mai muốn kinh dây thằng ấy kinh dây thắng nè nè ai nè nhóm ai côn tật kia nâng ai nâng ai tăng bật thôi ấy mình đang thà bị mày thế đang bàn đào đào trời và phần na ai và phần na thế bố đặt cả đào đào trời đang và phần na ai và phần na thế chẳng ai đi ai tăng bật thôi thế hay còn miên này cái nè cái nhé ai tăng bật thôi đang miên đây thà mày miên đây thật chất ở đó bao nhiệt nhôm chụp bút bao sát nâng mình toàn scroll âm pi cái hạt đập bụi tí muối bụi bông sao đà khnhiê nâng khnhiê bỏ cái nhé bỏ tí pi tiết ca côn ca pi sờ mai muốn cứ gà ta côn trôi một lúc đó kì trôi một lúc nó kì à lâu dây trôi lại nó miền sạch đây về